Geutanyoe pada uroe nyoe tabeuet teuntang syarat pada sighat. Meunyoe lôn bui kadang-kadang han sama kan, tapi matan jih ka mupat laju. Wa syurita fis sighati ma yadullu. Hingga seterusnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syurita fis sighati ma yadullu ala firaqin sharihan aw kinayatan fayaqa'u bi sharihihi wa huma ma la yahtamilu zahiruhu ghairat talaqi bila niyatin. Ya, bila niyatin. Li iqa'i talaqi wa la yunafi ma ya'ti min i'tibari qasdi, ya, qasdi lafzi talaqi li ma'nahu. Ilah. Dan disyaratkan pada sighat akan barang yang menunjuki ia barang atas cerai, sharihan, dengan sharih, dengan sharih, ataupun dengan kinayah, maka jatuh ianya talak dengan sharihnya ma. Dalam masalah cerai nyoe beuna sighat. Nyoe lam até mantong, adak peutribée tataleuek, hana jatoh taleuek. Ya. Meubreueng-breueng lam até karena akai hana göt, karena pulan, karena pulen, apakah itu jatuh talak? Tidak. Yaitu sesuatu yang ditunyok ateueh cerai, baik itu dengan sharih ataupun dengan kinayah. Ya, baik secara sharih langsung ditunjuki lé lafaz tersebut atas talak, atau kinayah, maka jatuh ianya talak dengan sharihnya lafaz talak. Jadi, dengan lafaz sharih nyoe hana tawar-menawar. Bila taucapkan lafaz sharih, nyan ka jelas jatuh taleuek. Tapi meunyoe masalah lafaz kinayah, bisa saja. Bisa saja kepada hana jatuh, sehingga meunyoe lafaz kinayah nyoe meuhajat kepada niet. Meunyoe jidawa lé suami hana jiniet, hana jatuh taleuek. Maka dalam hal nyan kembali kepada bainahu wa bainallah, antara geuhnyan dan antara Allah. Apakah jujur ataupun tidak jujur, nyoe terserah. Tapi meunyoe lafaz sharih hana lé. Ya, hana lé hajat pada niet. Jadi hana pat kilik-kilik lah, ya, masalah nyan. Ya, tetap jatuh talak. Wa huwa ma la yahtamilu zahiruhu ghaira talaqi. Kemudian, lafaz sharih nyoe adalah sesuatu yang secara lahir, lahir lafaz nyan hana ihtimal kepada yang selain. Ya, katakan, kah ka lôn taleuek lhée. Na ihtimal kepada peue laén lom? Hana lé. Ya. Jadi, meunyoe kata-kata nyang ka sharih, secara umum garis besar jih, lahé kata-kata nyan hana selain pada nyan. Teuma baten jih, nyan bainahu wa bainallah. Ya, sehingga geutanyoe bisa dengan lafaz sharih yang diucapkan, "Nahnu nahkumu bidh-dhawahir." Ya, geutanyoe tahukum secara lahé. Ya, oh, masalah na kelengkeng-kelengkong jih nyoe segala macam, hanjeuet taputuskan dengan nyan, ya. Tetap taputuskan secara lahé. Dengan lahé nyan, alhamdulillah. Bila niatin, ya, meunyoe ka sareh, ya, hana payah niet. Ya, li iqa'i talaqi, hana payah niet untuk jatuh taleuek. Jadi, cukup saja dengan lafaz. Dengan lafaz sudah selesai. Na payah pakai niet, hana payah sapeue. Ya, jadi cukup saja dengan lafaz. Ya? Hai, rot segi-segi nyang laén jeuet keu ibadah. Karena ureuëng nyan hana mungkin bisa tapertahankan, karena brôk akai, karena pulan, karena pulin, kan. Ya, maka kan jeuet keu saboh ibadat kita lepaskan. Ya, jadi kan min haitsu huwa kan ibadat. Usin min haitsu aridi. Ya, min haitsu aridi, kadang-kadang payah takheun nyan keu ibadat. Watée tanyong lé gob bak tanyoe, ai keupeue neutaleuek ureuëng inong nyoe? Ibadat. Jadi meunyoe ka tajaweueb ibadat, nyan bék tanyong lé, iban jeuet keu ibadat. Ya. Ata na cit. Na cit. Man hana geukheun langsung ibadat. Sidroe teungku. Ya, muphom that. Muphom. Ya. Geutanyong lé gurée, "Keupeue teuma neumeucre?" Meunyoe neumeucre kan bék sigoe kheun. Kan jeuet sa, dua, baru lhée. Nyoe phon laju. Ka lhée. Geujaweueb deungon bahasa nyang indah. Beumakna jih keudeh ibadat. Ya. Payah lôn peubuet lagée nyoe untuk aman sunnah nyang Abu wariskan kepada lôn. Untuk aman sunnah nyang Abu pusakai kepada lôn. Mampu mana? Ata geujok lé gurée lagée nyan. Ya. Ha. Tugas droen nyoe, nyoe, nyoe. Oh, gampông seumeubeuet. Orang troh keudeh ka hanjeuet lé, hana lé jeuet seumeubeuet. Ka brôk akai. Bék pike peurumoh teungku hana brôk akai, brôk siat akai. Nah, ka macam-macam, macam-macam. Ka nyang kon-kon. Nah, hana payah tacerita. Nyang peureulée tapeugah, nyan watée tapahami pakon geutanyoe. Karena ibadat. Ya, na payah niet, na payah niet cit. Ya. Mahom pih. A'malu binniyat. Bisa saja. Gét niet. Payah. Tapi hana geutuléh lam kitab payah beuna niet. Ha, cuma hana taniet. Ha, walaupun hana taniet, tetapi terpengaruh kepada nyan cit. Ya. Hana payah niet. Cuma watée taniet. Tapi watée taniet nyan rumawo tu. Gadoh tapike-pike, alhamdulillah, pujoe, salatu wassalamu, ya, keu seulaweuet. Hana payah taniet lé, karena ibarat lagée ureuëng ka carông meulangue, hana payah watée geukayôh ngon jaroe jih nyan, hana payah lé. Namun lah hana payah, tapi bila mungkin taniet cit. Ya, leubeh sempurna. Ya. Awak na ureuëng pendapat nanti, meunyoe hana taniet salatu wassalamu nyan keu seulaweuet khutbah. Bukan hana sah khutbah. Ya, cuman secara umum hana ini. Hana geuberatkan that. Lagée tapajoh bu, takasat untuk keukuatan ibadat. Mau watée pajoh eungkot na payah kasat lom. Teuji cok gulée jih nyoe, ya, hana payah. Nyan cit. Nyang khutbah nyan adalah ibadat. Ya. la yunafihi ma ya'ti. Ya, maka tidak menentang akannya, kata musannif, bila niyatin bunoe oleh barang yang akan datang daripada iktibar kasat lafaz talak. Ya. Ya. Li maknahu, bagi maknanya lafaz talak. Jadi, na khilaf. Ya. Payah beuna niet. Ya, beuna. Cuman nyang muktamad hana payah niet. Karena nyan oleh syarak ka geujadikan jih sebagai lafaz sarih. Jadi, meunyoe ka lafaz sarih, keupeue lom? Hana peureulée lé. Ya. Cuman, namun lagée nyan tangieng bak penjelasan tentang khilaf. Wa huwa ay sarihu. Ya. Ma'a mustaqil mufadati. Mufadati. Wal khul'i. Mustaqul la talaqin wa firaqin wa sirahin bi fathis sini liistihariha fi ma'na talaq. Dan dianya, artinya sarehnya talak, beserta mustaq yang diifadahkan daripada lafaz talak. Ya, anti talikun, anti fulan fulin. Ya. Dan juga beserta khulu'. Ya, khulu'. Ya, terjadi khulu'. Ya, khulu' nyoe tentu saja berah ipupah. Ipupah tali lé ureueng inong. Ayo pike lé ngon droeneuh, taleuek keudeh lôn. Lazim ateueh lôn, lôn bloe Honda putar, putar nyang masyhur jinoe, nyang 70 juta, 80 juta. Mampu, udah pike panyang, penting keunan Honda nyoe. Ya. Laleh pih karu-karu sabe. Ya. Termasuk yang mustaq. Hana meucéh, ha, dengan lafaz masdar, hana meucéh dengan lafaz isim maf'ul, dan lain. Dan juga beserta terjadi khulu'. Ya. Ya, artinya teumaleuek dan terjadi, dan na khulu' lom. Yaitu terima upah daripada. Ka. Dan bermula dianya matan-matan talak itu mustaq talak dan firaq dan sirah. Sarah. Jadi lafaz talak yang sareh, ya, termasuk yang geumustaq daripada nyan. Ya, yang geumustaq daripada lafaz nyan dan lain-lainnya. Ya. Sehingga dengan kana lagée nyan, nyan ka sangat jelas. Dan juga mustaq daripada lafaz firaq. Ya, daripada lafaz firaq. Ya, ya, firaq. Ulôn cre akan engkau, ya, engkau ka lôn cre, ya, dan engkau yang diceraikan, dan lain-lain sebagainya. Jadi, nyan ka mustaq dengan lafaz nyan cit. Ha, lafaz firaq dan juga lafaz sarah. Sarah. Ya, sarah dalam arti memberikan kebebasan. Ya, taberikan kebebasan. Tapi hak bebas. Ya. Kiban ka tabri hak bebas, Artinya, beutakheun sangat-sangat menentukan, ya, sangat-sangat menentukan dengan lafaz tersebut untuk kebebasan terhadap ureueng inong. Jadi, hanjeuet cara dengan lafaz-lafaz yang lain. Harus dengan lafaz sarah ataupun meunyoe sikira bahasa Arab, sarahtuki. Meunyoe lôn beutakheun ngon bahasa Aceh, nyan tafsir daripada nyan ataupun makna daripada sarah, peuseunang. Ya, sarahtuki, ka lôn peuseunang gata. Dalam arti, ka lôn peubebas gata. Ya. Teuma teuk na timbul takwil-takwil lom. Apakah jeuet tapeugah makna tapeuseunang tapeubebas? Hana teuntèe cit. Ya, hana teuntèe jeuet. Pakon? Karena peuseunang dengan peubebas laén. Han saban. Meunyoe seunang, ya, tiep-tiep seunang, nyan ka teuntèe bebas. Tapi meunyoe tiep-tiep bebas, hana teuntèe seunang. Ya. Hana teuntèe seunang. Jadi nyan bak. Sabab tiep-tiep seunang, ya bebas. Ataupun na cit seunang tapi hana bebas. Oh, hana. Hana bebas, Pak. Ya, meunyoe ka seunang cit ka bebas. Hana lé tanggong jaweueb ngon nyan. Itu seunang, seunang rot bidang nyan. Kon rot bidang peue laén. Meunyoe seunang rot bidang nyan dalam arti kata, meunyoe beureukan dan ijak pulan harus meulapor. Lakèe idin ilèe pulan, pulen jih macam-macam. Ya, tapi meunyoe bebas, bisa saja hana seunang. Ya, bisa saja hana bebas, hana seunang. Ya, ka jeuet, jak ju keudeh. Ya. Ka bebas, jak ju. Tapi na seunang. Ingat-ingat likot anak. Nah, jadi beda. Nah, jadi meunyoe dengan bahasa yang ajam, nyoe ada perbedaan-perbedaan ni. Ya, mungkin ada bahasa Arab lagèe nyan cit. Ya, nyoe ka geutetapkan oleh Allah sarah dengan lafaz sarah. Ka keuh sarah dan juga makna daripada sarah. Ya, peuseunang. Ya, sehingga hanjeuet tatakwil nyang laén-laén keunan, takiah-kiah keunan, han teuntèe tem. Ya. Nah, lagèe talak. Ya. Makna talak peue? Ka teuleupaskan. Nah, teuma teuleupaskan, nah, dengan kata-kata yang lain, walaupun bèk lé tapeutamong bak kinayah. Ya, nah, kata-kata yang lain yang hampir sama dengan dilepaskan. Ya. Makna inan taleupas talak nyan artinya ka teuleupaskan daripada uqdatun nikah, ikatan nikah. Selama mantong na ikatan nikah, geutanyoe dengan istri, istri dengan suami, ada hubungan, ya. Nah, sehingga dengan ka tataleuek, berarti ka leupas hubungannya. Nah, tanggung jawab segala-galanya, wa ma yata'allaqu bih, peue nyang takluk dengan nyan. Bahkan lisytihariha fi makna talaqi. Karena ka masyhurnya lafaz sarah, lafaz firak, lafaz talak, meumandum nyan pada makna talak. Ataupun pada masa sarah mantong. Jeuet cit man bak firak. Nyang lahé, mandum. Ya, mandum nyan adalah pada makna talak. Meunyoe talak nyan na payah kheun pada makna, hana payah kheun lé. Mungkin karena geugabung dengan dua masalah nyoe, sehingga firak dengan sarah, ya, karena bèk dua mantong, sehingga lisytiharihima, peugah laju meumandum, jeuet cit. Wa wuruduha fil Qur'ani ma'a takarruri ba'dhiha fihi. ووروده في القرآن مع تكرر بعضها فيه. Beserta wurudnya, ya, datangnya lafaz-lafaz tersebut dalam Al-Quran, beserta tamalom na berulang-ulang sebagiannya mazkurat dalamnya Al-Quran. Ya, kadang-kadang nyang laén-laén geuulang-ulang dalam Al-Quran. Sah saja lagée nyan. Ya. Dan mengilhaqkan ma lam yatakarrar, sesuatu yang hana berulang-ulang, geukiaskan kepada yang meuulang-ulang, ya, bima takarrara. Ya, umpamanya yang sering at-talaq, adapun firaq hana that sering dalam Al-Quran, tapi bisa geukiaskan, ya, geukiaskan secara berulang-ulang. Artinya takarrur le tadeungoe. Biasa saja, ya, lafaz talak yang sering terjadi. Adapun di qauluhu ma'a takarrurin ba'diha wa huwa talak wa sarah dunal firaq. Ya, karena dalam Al-Quran kata firaq tidak berulang-ulang. Dan juga sareh talak adalah dengan kata-kata ataupun lafaz terjemah. Ya. Ya. Lafaz terjemah. Terjemah daripada talak, talak sih. Sehingga bék na muphom hana sah taleuek. Pakon? Karena geukheun dalam Al-Quran at-talak. Nah, jadi baru beutôi sareh nyan keu taleuek, anti ataupun gata ulôn talak. Ya. Ngon bahasa kon meunan. Juga dengan terjemahnya. Ya, terjemah talak dengan ta, yaitu dalam bahasa Aceh, ta. Nah. Jadi, bék taanggap nyan nyang na dalam Al-Quran. Ya, nah, kon meunan surah jih. Bisa saja mustaq ma zukira bi ajamiyatin au ghairiha, dengan bahasa ajam. Maka hék that. Ya. Geutanyoe ureuëng Aceh, jeuet takheun ta. Meunyoe ureuëng Jawa ka hase ngon ta. Payah ngon to. Kon ta. To, ya kan? Ha, engkau saya tolak, tolak, tolak anda. Ya. Ya, jadi ka meunan kira. Meunan bahasa Cina, bahasa tu. Au ghairiha, ataupun lainnya ajam. Bunoe mustaq ma zukira bi ajamiyatin, ataupun selainnya ajamiyah, nyang kon ureuëng Arab. Ajamiyah. Teuma bahasa di Arab nyoe kon ka hana saban. Ka ya? Nah, adak meuteumé di Aceh nyoe na bermacam-macam makna jih. Bermacam-macam cara kheun. Ya. Ya. Sibisu dengan bahasa Sibisu. Nyang muphom bahasa Sibisu, ureuëng nyang mengajar Sibisu. Bahkan jinoe bisu ngon hana bisu ka sama. Karena sekolah luar biasa SLB nyan, SLB nyan hayeue jih. Meunyoe ureuëng nyang jeuet keu guru, kon ureuëng nyang ka pernah bergaul ngon ureuëng bisu, cukup hék. Cukup hék. Ilôn keujadian adék lôn, kuasa nun. Mungkin ureuëng nyoe geuturi kan, kuasa nun. Gobnyan guru kontrak, ya, guru agama bak SMA di Matang Kuli. Karena ibuka peuluang SLB, ya ikot. Meuteumé ka jiangkat keu pegawai negeri. Meujipinah teuk keudeh blang Pidie. Blang Pidie. Malah meunyoe jameun takheun Blang Pidie cukôp jiôh. Jinoe pane na dari Lhok Nibong tajak keudeh u Leukop 2 jeuem. Dari Leukop keudeh 4 jeuem paling lambat. Bahkan cit 3 jeuem. Sehingga 5 jeuem ka troh. Dari inoe tajak Peureulak 1 jeuem, dari Peureulak, bèk kheun Peureulak, Rantau Panyang keudeh taék 1 jeuem. Dari sideh keudeh tabeurangkat sekitar 3 jeuem, kadang-kadang 4 jeuem. Nyan meunurot ureueng ba moto. Ma nyang peureulèe peugah, troh keudeh ka ditempatkan. Susah kan, peureulèe susah. Ya. Karena geutanyoe ureueng kuat peugah haba, hai ka mengajar bak sikula agama, pelajaran agama, guru kontrak. Kan na peue tapeugah, sikrek ayat nyang jeuet peugah laju. Hai hana soe sanggah, hana soe sanggah, keumangat that peugah laju. Sehingga watèe troh keudeh, mang kiban tu, hum abi, neumeudoa, bagai pinah. Bagai pinah. Dan meunyoe ka bagai pinah, hanjeuet keinginan droe. Harus keinginan ureueng laén. Dipeugèt gagasan lé SMA Matang Kuli, mengingat ini pertimbang sama ya. Nyoe silapeh woe puasa nyoe ka na sithon, ya, ka jeuet woe tah-tah, bajèe-bajèe. Malèe keubiet hom. Cukup susah memberikan pelajaran. Peue kheun aneuëk miet giok? Peue giok nyan? Ha? Idiot. Ha, aneuëk miet idiot cukup hék. Taeu pih cukup hék. Teuh nyang galak awaknyan. Polpen, kon polpen. Nyan pensel bungong. Peugöt ju gamba keubeue segala macam. Jok teuh bak awaknyan. Yue cèt. Nyan cukup galak. Cukup galak. Ha. Ingat kaji keu basa nyan bacut. Tanyong narek keu bangai, hana. Jadi, baik bahasa ajamiyah ataupun kon ajamiyah, mesti bahasa Arab. Tapi bahasa Arab nyoe ada bahasa Arab pendalaman, ada bahasa Arab kota, ada bahasa Arab lain-lain dan sebagainya. Pakon keu jeuet deungon terjemah, li syuhrati istimaliha fi ma'naha, ya, inda ahliha, syuhrata isti'malil Arab inda ahliha. Ka karena ka masyhur, ya, pemakaiannya pada maknanya di sisi ahli-ahlinya, ya, yang tu ajamiyah ataupun seumpamanya, ya, ya. Sebagai masyhur isti'mal Arabiyah inda ahlinya Arabiyah. Jadi memang, inda ahlinya ajamiyah. Ka masyhur lagèe nyan. Lagèe ka masyhur di kalangan ureueng Arab. Ya, ka masyhur di kalangan ureueng Arab. Dan dibedakan antaranya talak dan antaranya sareh dan antara hana sareh oleh seumpama anti alayya haramun inda Nawawi, di sisi Imam Nawawi. Takheun bak inong, gata hareuem ateueh lôn. Hareuem. Nyan na nyang mengatakan sareh dan mengatakan tidak sareh. Khilaf. Namun demikian, ka geunyatakan khilaf di sisi Imam Nawawi. Buka. Man pakon keu jeuet meunan? Hai, bisa saja. Ya. Anti alayya haramun. Ya. Jadi beda. Kiban beda antara sareh ngon kon sareh? Sok bisa saja anti alayya haramun. Teungoh watèe datang bulan. Ya. Gata hareuem ateueh lôn untuk bersetubuh dan sebagainya. Jadi lheueh takwil-takwil. Ya. بأنها موضوعة للطلاق بخصوصه. Ya, karena nyan jih geutempatkan, ya, geuwadakkan bagi talak بخصوصه, dengan secara khusus, kon secara umum. Artinya harus periksa kejadian-kejadian lé. Dengan sebalik demikian, وإن اشتهر فيه. Ya. Dengan sebalik demikian tentang lafaz-lafaz talak. Oh, kon hai. Terjadi perbedaan antaranya ajamiyah ataupun terjemah di antara hana sareh. Ya, ya. Perbedaan seumpama أنت علي حرام di sisi Nawawi, bahwa jih geuwadakkan bagi taleuek بخصوصه. Dengan sebalik demikian, بخلاف ذلك. Nyan nyang lahé bunoe, بأنها موضوعة للطلاق بخصوصه. Dengan sebalik demikian kata أنت علي حرام, walaupun ka masyhur padanya. Ya, ka masyhur kejadian, beutôi. Jadi kata-kata أنت علي حرام sekalipun ka masyhur, akan tetapi geuwadak untuk taleuek بخصوصه, hana secara umum. Ya, harus tapeutanggung teuh. Teuh contoh lafaz sareh seperti طلقتك dan فارقتك dan سارحتك dan, oleh nyan peulom أنت طالق, أنت مطلق dengan patah ta. يا طالق, ya, يا طالق. Nyang ka sareh. ويقع بكناية, jatuh taleuek dengan kinayah. Dianya itu barang yang ihtimal ia akan keu taleuek dan laén taleuek. Bisa saja keu taleuek dan laén saja. Tapi بنية nyang peue? بنية hana trang, peue dah? مقترنة، بنية مقترنة بأولها, dengan niat yang disertakan dengan awalnya. Ya, jadi hanjeuet kheun watée ka troh dalam sidang, ilôn pulan pulen na lôn niet jih nyoe. Jadi harus kembali kepada dasar. Pajan neuniet? Pajan neuniet, pajan neuniet. Ya. Jadi payah lagée nyan baru jeuet takheun jatuh taleuek. Ya. Jadi harus niat yang مقترنة بأولها. Jadi apabila niet dudoe baru niet. Ya. Niet keu taleuek dudoe, nyan hana kira lé. Ya. Hana jatuh taleuek. Nyan biasa jipeungeut. أنت علي حرام, umpamanya. Ya. Nyan keu lé ureueng inong. Nyan jatuh taleuek. Watée jatuh taleuek, ai kan kana neuniet. Saat nyoe baru neuniet. Watée keujadian bunoe hana neuniet. Nyan ka keunong peungeut ureueng inong. Tu keu gadôh dawa. Lagée tuléh, lakée surat cre teubi. Ya, lakée surat cre. Peugah ju surat cre. Lheueh peugah surat cre, hana baca, hana peugah. Cok jok. Beudoh sinong kok seunang kaya lapor ju lôn ka geucre ka. Tu bak pengadilan. Nya, na lôn tuléh. Tapi hana lôn lafat, hana sapeue pih. Jadi ka taleuek ureueng inong. Ya. Hana. Tapi peunjelasan dudoe, kareuna tanyoe ureuëng beuet, peurumoh hana ibeuet, tapeungot ni. Bék na aman. Lakée cre sabe, lakée cre sabe. Kan biasa ureuëng inong teuka beungéh. Ilôn po nyoe kon kuyak peureulée nyoe peureulée jih. Lôn peureulée surat. Ka surat. Cok, mo ka buet. Cok surat. Peugét. Nyoe kali dah peugét. Nyoe pat surat. Na talafat, hana. Na tanyong, hana, teupeu pih. Iwoe jak peugah teubak keuchik, hei keuchik awaknyan. Na neujok surat, na. Mang kiban nyoe ka jatoh taleuek, peue pasai jatoh? Surat ilakée ka lôn jok. Hai surat taleuek. Ka beutôi. Lôn hana lôn lafat. Ilakée surat, lôn peugah surat. Hana lôn lafat. Tapi jaga beugét beubeutôi-beutôi. Bèk teuh watèe tuléh engkau saya talak tiga tuléh. Nyan ka laén. Nyang ka talu nyoe. Ha? Hai, cara lahé tadawa jeuet, tapi ka, apalagi ka lhèe tataleuek, ka teumasok bagian meuzina lam keulimbung. Nah, jadi hati-hatilah. Yaqa'u bi kinayatin. Dianya kinayah itu barang yang ihtimalnya akan talak dan lainnya. Tapi dengan niat, niatin, dengan niat yang muqtarinah, yang muqtarin dengan awalnya. Nah. Wa in gharabat. Gharabat peue? Oh. Wa in gharabat. Kon gharabat, ya, putra. Putra Teungku Sabri. Sabri. Putra. Gharabat. Wa in gharabat fi akhiriha bi khilafi aksihi. Idzan atafaha ala ma madha, ala ma madha ba'idun. Idzin itafuha ala ma madha ba'idun bi khilafi istishab bima wujida. Bunoe beumuktarin dengan awalnya, awalnya lafaz kinayah. Ya. Wa in gharabat, walaupun jauh ianya, ya, lafaz kinayah tersebut ataupun niat tersebut nyan pada akhirnya, akhirnya lafaz kinayah. Bak phon na muktarin, watèe bak ujong, na. Nyang kiban tateukeudi. Anti haramun alayya. Bak niet anti haramun. Beuna taniet. Teuma bak haramun alayya, ya, anti haramun alayya, ha, ujong jih alayya. Keunan hana lé muktarinah. Ka gharabat. Ya. Jadi gharabat nyoe muqabalah daripada muktarin. Ya. Beda dengan takbiratul ihram. Allahu Akbar. Ya, baru habéh niet bak bar. Inoe hana peureulèe. Bak phon mantong anti alayya haramun, hana troh haramun. Anti alayya haramun. Ya. Ha. Ka jeuet. Sebab wa anti alayya, na mantong ka jeuet. Jadi, tindakan brat geucok tindakan dalam masalah perceraian. Nyang keu sesuai lagèe nibak Rasulullah bahwa buet nyang haleue, tapi Beungéh that Rasulullah. Buet beuhaleue, tapi beungéh Rasulullah. Sehingga lafaz kinayah geucok tindakan keupada geutanyoe pada permulaan. Bak akhé hana meudaleh. Na jeuet ka keuna, na taniet ka keuna, hana taniet ka hana. Ya. Teuma meunyoe daripada permulaan hingga akhiran, nyan ka leubeh sempurna. Na awalan, hana akhiran, hana peue-peue. Na akhiran, hana awalan, nyan hana kira. Ya, bak akhé taniet, bak awalan hana. Ya. Nyang ka ipeutamong, ka dayah ka peutamong, surah Ayun Kama nyan. Ya? Ya. Surah Ayun Kama, berarti meunyoe seukira jih hana awalan, hana akhiran, hana sapeue pih. Ya, hana awalan, hana akhiran, hana sapeue pih. Na awalan, hana akhiran. Ya, nyan jeuet keu masalah. Na awalan, hana akhiran, nyan jeuet keu masalah. Hana awalan, hana akhiran, hana sapeue pih. Akhiran na, ya hana awalan, hana cit. Ya, hana awalan, hana akhiran, leubeh lom. Nah, jadi peuet boh surah. Saboh nyang jatuh, ya, nyang jatuh taleuek dengan na awalan, ya, sekalipun hana akhiran geuh. Meunyoe na awalan, na akhiran, nyan ka leubeh mantap. Ya, meunan kira-kira jih. Deuh neupeutupat keudroe surah Ayun Kama. Ya. Pakon keu jeuet bak phon mantong ka kira ka sah. Ya. Meunyoe bak takbiratul ihram, Allah, ka lheueh taniet, hana troh bak bar, hanjeuet. Sempurna kan? Meunoe pakon jeuet. Seucara lahé lé meunyoe hana teumeung ibarat pakon jeuet, nyan ban peusoalan peuceraian nyoe geutindak keupada geutanyoe. Hanjeuet mayang-mayang. Geucok tindakan apabila geutanyoe berbuat, baik secara sareh maupun secara kinayah dengan ketentuan syarat bak kinayah. Meunan nyang lahé lagée nyan. Dandang meuteumeung nas. Meunyoe tapeupoh kajian bak abghazu, sangat neubenci, artinya hanjeuet peubuet nyan. Hanjeuet peubuet nyan. Ya, man tapeubuet cit, ka keusalahan. Ya. Bikhilafi aksihi, seubalik deungon akas, muqtarin bak akhé, bak akhé mantong, hana pada awalan, nyan leubeh lom, han sah. Dan juga surah-surah yang seumpama. Pakon izin itafuha ala ma marra, ala ma madha ba'idun. In itafuha, nya berlembah lembutnya atas ma madha. Oh, kan berlembah lembut. Nyoe in itafuha ala ma madha ba'idun, menerima atafnya, ya, kinayah, niat ateueh ma madha itu ba'id. Geuyue muqaranah bak awai, nyan sebagai mabni alaih. Tamuqaranah bak akhé, nyang akhé nyoe terbina pada muqaranah. Tapeugah nyoe hana peue-peue, terbina keudeh. Ya, terbina kepada yang pertama, ujong terbina ateueh awal. Awai meunan tan, al-mabni alal munhadim, munhadim, terbina ateueh nyang teuruntuh, runtuh. Jadi, akhé nyoe tabina ateueh awai deungon syarat ka na bak awai. Jadi, kareuna nyan geuyue muqaranah bak awai. Akhé adak hana muqaranah pih jeuet. Ya. Na bak awai, na bak akhé, leubeh göt. Jadi akhé tacok keupada bak awai. Nyang jeuet. Hana pondasi kiban tapeugöt tiang. Hana pondasi kiban tapeugöt bara-bara, peugöt bara ilée. Nah, dudoe tapeugöt pondasi, tapeugöt rumoh geuh nyan. Ya, ét hana ikheun lé gob tuh bangai, ka jeuet. Ya. Karena kaidah mengatakan, "Al-mabni alal munhadim, munhadim." Terbina sesuatu ateueh nyang runtuh, runtuh. Maka kareuna nyan, hana jeuet beuna maqtu' alaih lé. Ataupun kon hana jeuet beumakna in'itaf berlemah lembutnya. Nya. Tapi bék berlemah lembut. Jeuet deungon bahasa Aceh, in'itaf nyoe biasa tameuleumeh-leumeh. Bahasa Aceh tu, tameuleumeh-leumeh akhé nyoe, tameuleumeh-leumeh niet ateueh ho, ateueh, apakah? Ma madha. Ya, ateueh ma madha. Oh, hana jeuet cit. Hana ma madha. Ya, hana awal. Meunyoe ka hana awal, pane na akhé. Ya. Hai keu na cit. Nyoe dah bandeng. Na, jinoe pemakaian jih dalam sesuatu hitungan. Na nyang geuseubut satu, dua, tiga. Keu meunan urutan jih. Jinoe hana kheun meunan. Tiga, dua, satu. Ya, nyan biasa bil wada', ya. Ya, sekira cara tabiat droe jih, satu, dua, tiga, empat. Man jinoe kon ka lagée nyan, ya. Juara satu, hana nyan dudoe kheun juara satu. Juara lima, oh, tiga, dua, baru satu. Ya, nyan biasa bil wada'. Karena ka meu-eu lewat nyoe lagée nyan, ka lagée nyan. Hai, ilmu sikula ka lagée nyan kan? Ya, ilmu sikula lagée nyan. Nyoe jameun nyan ilmu sikula apa ni? Satu, dua, tiga. Nyang tabi'i. Wada' bit tabi'i. Teuma meunyoe jinoe wada'i tiga, satu, dua, tiga, dua, satu. Na salah? Hana. Bék takheun geutab bangai ni guru sikula jinoe. Ya. Lagée nyang biléh lhée, dua, sa. Jiseuôt lé guru, hana kupeubangai droe mantong leubeh göt. Alhamdulillah. Dengan sebalik, istishabu ma wujida. Ya, istishab ma wujida. Ya, atra-atra ucapan bak akhé. Keupeue neupeugah neuniet bak akhé keu ucapan? Nyan biôk sagai tabalek istishab. Akhé nyoe istishab kepada yang pertama, pada awal. Ya. Ataupun dengan kata yang lain, lôn sertakan akhé nyoe kepada yang awal cit, walaupun hana peugah awai. Hana taniet bak awai. Ya, jih na, jih na, yang awal nyan na, cuma hana kejadian. Namun hana kejadian karena meunyoe bahasa istishab bisa saja. Ya, jadi beda kata-kata istishab dengan kon istishab. Ka. Wa waqa'a fil asli tashihu isytirati iqtiraniha bi jami'iha. Terjadi dalam asal. Kitab asal yaitu meunyoe bak surah nyoe, kitab nyoe teuh Minhajut Talibin kan? Oh, pane Minhajut Talibin manhaj nah. hana asal. Kembali dia bak mihaj cit. Tasé mensyaratkan muqtarin dengan sekaliannya. Ya, dengan sekaliannya. Dengan sebalik akasnya. Oh, ya, yuk. Wa fi asli raudhah tashihul iktifa bidami dzalika kullihi. Dalam asal raudhah mentasihkan geupadai dengan demikian seluruhnya demikian. Ya, mungkin sesi pertama kaji inoe, kadang na pertanyaan teuk tabaca kitab laén. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji'.